Cómo ver los videos de forma rápida y sencilla. La forma habitual de adelantar un video en TikTok es ingresando el video, darle compartir y aquí en velocidad, y aquí vamos a elegir qué velocidad queremos. La otra forma es dejar presionado en la parte media y se va a correr la velocidad a 2.0 y así ya no tienes que ingresar al menú. Y este truco también se puede hacer en Facebook, nada más dejas presionado en la parte media y se adelanta. De igual manera se puede hacer en YouTube, solo dejas presionado y ya va a correr de forma rápida. De esta forma verás más rápido tus videos, pero solo hay una cosa, en YouTube solo se puede en videos normales, no en short.